işler üzere kayın ondan. Hayırlı işler. Yani siz balzamlar kullanarsınız bildiğimde şu balzamlarla rızıklarımla tanıştılar. Bu da güzel. Мен бұл бальзамдармен танышуыма шу шақыл сүйінемін, шоқмын. Мен шушы бальзамдарын предлагать еткен кішіге мүң рахметлерімін оқиым. Мен шушы бальзамдарын қолланып, іше башлағаштын. Менім бүтін тұрмышым өзгерді, Аллаға шүкір, мен бик шоқмын. Менім көп шерлерім юққа шықты. Мәселен енді мен вообще оң яғыма ята алмайдым, шу шақыл мен қолларым нық сызылайды. Сол яғыма ята, мен жүрегім нық шеншішейді, мен нық ауырыйды. Ondan sonra indi hatın kızın bula durgan mene şuşa klimi kısa vakitler bile min nık intiktim. Mene şuşa balzamlarını min süyüle bitirelmeyim onlardan bulgan foydanı. Mesela ney? Hatta o mene kişinin benim nastrayınlarıma daже şaklı o yerde miydi? Kişiler nüsüye başladım, kişiler ne yorata başladım. Gül mine yokşılıklarına işleyisi gelip duramına. İşten şu şaklı orup olacak koyta tırgınayım. Min hazır koytam işten. Muzikamını okurtıp koyup, rahatlayıp koşulup zirlep, ad duşi. Mine yaşavunun meyhanesi, yaşavunun rahatın tuya başladım. Mine şu balzamlar bine şu tiklim yerden ittiler. Min big shot mıydı? Mine şu balzamlar bile uzunlu güne tügül. Mine şu şaklı mine şirleyen kişilerge de yerdem itesi kile, oğnatası kile, şularının borsun adamına buluşası kile indi şu şakla. Ne, belki mi tıga dürüst itip oğnatıp, oğnatıp, eşip, kişiler, jirine jitkirip, jirine jitkirip oğnata bilmi tırgamındır. No, mine, şın jürekimine, min şu şakla yerdem itesi kile, her birisine bir təqdim itesim kile, mine şu şu balzamlar kişi üçün Gene işlengendir indi şu. Nişik kine ettirip, dürüst edip anlatırga da bilmeyim indi. Afizan Rahim Abla, mine siz eytersiz, mine bu zamanlarımın faydasın, eğer sizin bir tane dağın da faydaların kurduğunuz, mine nasıl bulup kalar, neler? Eyi, min tege, şu bulup etken şu kavet vakitinde iki tapkır kavet bilen nıkşir edim. Şu vakitte indi mine anı bir iske olmağımındır, izsizmegemin iken оказывается мен вообще иссизмеген екен шушы байзамдарын қолдана бастадым башта шул перфекті білән виталитіні ішкеннен соң яңадан мен смартны алып қолдана бастадым бұл смартны ішкенде уже тіге обострениелар да болды шына бұларны іше бір мәлінде менің тіге танау қуушылығына шындай слиз шыға бастады ол шул шақлы не оқты енді күтілмеген, күтмеген, әй, ашистка болды, ашистка болды. Бош ауыртуларым бітті. Шунасын, шундай не болды. Исініқ сезе башладым. Кіші білен ішілейім, тіге, кіші білен ішілеге кәштін енді тіге, қазір шундай ешекі ғадеттім, ашылды, ис сезе башладым. Хәр бірсі кіре, хәр бірсінен ис келе, хәр бірсінен ис келе. Ол тіге шиғырлеген кішілердің де ис келе бетінде. Мәтен бұл шиғырлей бұндан ис келе, мұны фултуры ауырта тұрғаны мұнан ис келе, бұл мәтен сосыған бұл ис келе. Мәне, ех, бұларға мәтен шушы бальзамдарға ішіртіге қолландырырға еді мәтен, ех, ердәм етерге еді деймен. Шынан қызыма сөйлеген бетінде, ех, қызым мәтен, мен бір иссізмеген, мен иссізе башладым бетім. Мені күрелер қызым мәйтем, ей шуңды мені үлденінде ісілер бар екен деймін. Эх, әнді мұсы әйбәт болмаған үйді сені іс сезу әшәк кебет ол. Шай күрішіп тәлдің үйді шайырышып үйді. Мені шуңды... Тағы ойықлар, сіздің ойықлар. Ойықлар, менің ойықларым тізлерімнен шешіп, бұл жүрдігі тізленірге бек ауыртайды. Ауыртайды, сызлайды ойықларым. Уже кешке ұзағырақ жүрсе, ауыз жерінде тұрабыз, іш көп. Кешке уже мен жуынып барып жатқанша мен ояқларыма көшке барып жата тұрғаным менде и ертең қозғалып кеткенде уже міне көбі көбік шешкен кебік тігі бұлық бұлық су келіп неткен кебік енді атикадикәләр еді енді міне аллаға шүкір міне шушыларым бітті аллаға шүкір көп молларыбыз көп ол жеріміз көп ол көп шешкелер яратам күні жүгіруге ғана керек күні бойына жүгіруге керек Шынасын, нешік жетішесің, нешік орымайсың сендейлер, менің бетмейден бальзамларым бар, менің бальзамлар жүртті бет қызлар деп мақтанып қоям енді міне, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Сізге рахмет дейін сұрайды, ой, пайдасын көргеніңіз үшін, үшерге де тағын еткеніңіз үшін, сол сәлемет болу, рахмет.